Tapi si Leni itu kan orang banyak berusaha doh. Inyo hanya anak satu-satunya. Si Upiak, si Buyung ninyo. Bapaknya kayu haratonya banyak. Rumah gadang sawahnya lawe. Urangnya rancak pandai memakai. Bako kontan pulau dewang. Apa kau masih kurang syarat juga mencarikan jodoh untuk ang? Bagi si Leni mungkinlah cukup syaratnya ya. Tapi bagi Ambual masih banyak syaratnya yang kurang dia. Walaupun si Leni itu anak orang kayu, baharato banyak basawa laweh baru magadang. Apa kok Ambo ke menumpangi duit kayaknya ya? Ndak mungkin. Ambo kok laki-laki. Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Indak namu ang ni mau kemanakan den. Tasara di wang. Pilih satu antara dua. Waang turut perintah den atau indak. Kau ang lain menurut kawinnya si Leni. Kau ang nak namu menurut ada yang turun dari rumah kau. Den tinggalkan waang jadi diang. Tinggal pilih. Grup teater Rumah Gadang 83 mempersembahkan sebuah drama dalam lagu karya Yus Pilihan bersama biduan kesayangan Anda Yan Junaid dan Feti berjudul Buah Si Malakamo. Congkok lagi dari jendela di balik tirai. Lalamu kita dapat tamu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Lalamu kita dapat tamu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Rindulah lamanan dan tangwangkan, kini basuh wajah orang tak tahu. Denainan udah boleh ngasajo, angin berkisah denai lah tahu. Denainan udah boleh ngasajo, angin berkisah denai lah tahu. Tingkah usah dibuat, janji nana buat kita bare. Lah nyata udah pulang ke bako, bisalah denai diumbuat juo. Sahabat itu aja bakato, cami rasanya di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Denai bakato nan sabananyo, pulang ke bako udah nan jadi. Congkok lagi dari jendela di balik tirai. Lalamu kita dapat tamu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Lalamu kita dapat tamu pandang, jalikanlah dia mukonan jani. Rindulah lamanan dan tangwangkan, kini basuh wajah orang tak tahu. Denainan udah boleh ngasajo, angin berkisah denai lah tahu. Denainan udah boleh ngasajo, angin berkisah denai lah tahu. Tingkah usah dibuat, janji nana buat kita bare. Lah nyata udah pulang ke bako, bisalah denai diumbuat juo. Sahabat itu aja bakato, cami rasanya di dalam hati. Denai bakato nan sabananyo,
pemanuang jo sambil menyulam tu. Tak cucuk tangan tu beko. Orang rantau. Indak sase udah lalu kemari ko. Ndak sasik do Yati. Dek jalan lah biasa batampu sama kuda kemari lalu. Laba larangan jalan ko kini Yati. Maafkan udah ayo. Udah ndak tahu. Bukan jalan nambah larangan udah. Orang tu banan anak namo lalu. Dari mau dah? Dari Caniago melihat yang nenek. Meliti nenek apa meliti padiabuan? Yati itu salahnya. Jo punggung ladiang udah bapak gua. Jo matunya saja lah lukoi nak jantar asuh na sakitnya. Indak Yati nak menyakiti doda. Angin tu banan ala bakisah. Saja udah dari rantau ko, lah kalam di udah jalan ke rumah Yati. Bukannya jalan lah kalam Yati. Keadaan tu bananan memasuk. Kalau sama Yati caliaknya. Sejak pulang dari rantau udah dirintang ke rajo saja. Baru kini baru bisa berjalan. Karena walik lah selesai. Jadi kini leka boleh jual di orang singgah ke rumah ambo. Kalau orang punya le membawa singgah, alunado do orang ke Malarang ti. Namo bana kami membawa singgah. Karena angin lah bakisah. Kok nani bawa tu nak namo singgah lah. Kalau le dibawa singgah orang bak puluh ndak kenamu. Asal le namu aja orang tu menerima. Alah dah. Kalau di hati alun berubah le doda. Lai hati lama juga barunya. Dia udah saja nalaba lain. Sajaklah ko. Kasih nggak saja udahlah sagan. Entah susah mau ke mengecek mana aja Yati. Biarlah ndak bana dibawa orang singgah aja melambo. Jangan singgah pula le dah. Rugi udah singgah ke rumah Yati. Di siko paling-paling udah dapet ayat yang sajonya. Kalau di rumah bako kan indak, kopi susu. Kok kopi susu mana? Kalau awak ndak suka, mungkin elok baru ayat yang tu Yati. Indak kamu mungkin dah. Nangka lama puluh cindua pada mata. Jangan tukang urik lah Asal jangan urik ketekili ya. Lai di rumah Indak, amak pai menumbak kakinci ya. Masuklah dah. Ya jangan masuk lah lai. Di berando ko saja lah wak. Etek kan ndak di rumah. Duduklah dulu Yoda. Ambo ambil ayat sabantah. Kok nak mananga kaset? Kok do kaset? Jangan ambil ayat lo leti. Menyusah-nyusah Yati pulo. Indak tu. Dek karena te amba. Dek namu bagai udah minum air sikol do yo. Pepe lambiak lah. Ndak boleh mengecek bagai mau dek Yati ko do. Nak ambo putar cerita tamburin ko. Putar lah dah. Ambo baru kama muta tu tadi. Udah tibo. Jadi. Minum lah dah. Ayete sajonyo. Bakue bagai indak do. Jadi. Ganji bana kasiat air risiko endak. Te ambanya nandiagi orang mani jo teraso dambo. Apalagi kok te mani itu. Barala karasonyo te endak. Jangan dipagadang jua titungol dah. Tanya yo nyobeko. Ndak ampa kadang hati tungau doti. Memang kenyataan kan? Jangan dirintang jua ambo jo baru barayu leda. Nyato lalape ki jang tu karimbo. Basuruh jua ambo menanti di tepi ladang. Menyuruh ambo baputia mato. Pak ayati ko. Malain-lain saja nama sabui. Lape ki jang karimbo ba. Jangan menyuruh jua di lang salai-lai. Lah tahu ambonya. Apa ti? Sungguh? Ndak tahu ambo dong. Maso yo. Urang nak jadi marapulai ndak tahu. Siapa jadi marapulai? Tapi udah kabar alek di bulan haji nanti. Baralek jo sia. Baralek jo Yati.
Baralek jisiati. Di mana pulau orang akan amuah. Elok malah pulang ke bakonyo. Bak kece orang ko dah. Kalau pulang ke bakoko, indak bana bapiti. Nasi telah tak juo. Jangan macam-macam ti. Betul aja perangai yang boh. Mengapulo ampunan dibasarakan. Indak macam-macam bagai doda. Semacam saja nyo. Kan netong udah lah masak jo si Leni bako udah. Indak baa doda. Lai kawan ambo juo na mendape. Sia namanya pui. Ambo saja ndak tahu doh. Jangan diuji-uji pulo mulai ti. Indak mau uji doda. Si marah di udah na menyabui kambo. Ayah udah na mambu etongan. Ayah. Ndak kemungkin tuh doh. Masa ndak kedagi taunya kambo. Ndak zaman Siti Nurbaya lah kodo. Awak nang kedua kan orang saja. Sedangkan anak gadi le ndak namu disuruh potukan saja kini do. Apa le ambo ko laki-laki. Anta tuh indak kajale di ambo doh. Sedangkan orang sekampung ko lah banyak nan tahu. Sabalung udah tiba dari Pekanbaru, lah disabi orang juo etong tuh. Sungguh ti. Sungguh ndak tahu bagaimana doh. Ayah pun alun-ado menyabui kambo. Bum, didit. Dah. Tuh, si Dai membau tuh. Sungguh ti. Apa nan sungguh? Barasian udah. Itu si Dai membau udah. Indak tadanga deh udah. Hah? Mama si Dayat. Astagfirullahalazim. Apa ya? Oh, ayah menyuruh Auda pulang. Oh, jadi. Oh, tunggu sebentar yo. Dayat pulang dulu ya dah. Indak naik dulu Dayat. Oh, ndak usah nih. Dayat pulang dulu ya nih. Bum, didit. Jadilah ti. Udah pulang dulu ya. Jadi dah. Iyo. Pabila udah kebalik ke Pekanbaru? Kalau ndak ada halangan 2 hari lagi barangkali ti. Kok indak basuh wa iswa? Basalam lawak kini. Selamat jalan. Kok pane banari? Jangan sampai lupa pulo kacang di kulit dah. Insya Allah ti. Sapaneh-paneh nyuari ndak kelupo kacang tu di kulit tu. Entah ke orang nang memisahkan. Sebab kacang tu ndak kacang padi tu ti. Lain dari hati tu dah. Tuhan saja nang ketahu ti. Alah, udah pulang dulu ya. Bijonan udah tanam, Allah dan pupuk, Allah dan sirami, Allah dan pagar dan Allah
siram Allah dan paga dan Allah kumbang yonan mandayo arok ka udang dan Allah kambang si bunga cinta cinta nan udah tanam Allah dan simpan di dalam hati usah ragu karena cinta dan suci yo sampai mati indah berubah asalai udah dapati janji kiranya makisah angin tuh kini demandang hitungan udahlah jadi coba kok udah dapet hitungan ragulah dan naik memikirkan janji jodoh naik udah lupakan pulang kabako udah jadi hati bo kasih dan katakan hati bo kasih dan katakan hati bo kasih dan katakan hati bo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Wah, Ang. Dari Mang, Din? Dari maliati nenek tadi pagi ya. Kepulangnya amu singgah di rumah Teh Indun. Rumah si Indun nama si Yati itu. Iyo ya. Kepulang tadi ambo lalu di muka rumahnya. Di baunya amu singgah. Lah makan bagai, Ang? Alah ya. Ambo makan di rumah nenek tadi. Oh, lain yang kadin sabui, Kang, Din. Apa ya? Duduklah dulu. Mbak Ayah. Oh, anu, Din. Kok nanale adi ang sitini kala selesai namanya ko. Nan karajo lay pulo selamat sajo. Jadi nan ang tuju pulang ko kan itu tunyo. Iyo ya. Kini sebelum ang babalik ke Pekanbaru lain yang tekan hari den. Apa tuh ya? Mengenai diri waang. Muka sui ayah? Anu, Din. Kok nanutang ka dia waang kan nala selesai namanya tu. Jadi dia ada yang selaku ayah utang ka anak produksi bacarikan junjuangan. Utang ka anak laki-laki bacarikan rumah. Nan kini ko dek karena waang lapat tuik pulo pulang ke rumah. Mako di kami sebelum waang pulang tempo hari lah kami buat pulo rundiangannya mama waang bagai dan lai sesuai timba balik. Nan maraso waang ka dipulangkan ke Bakuang kasih Leni kemanakan ayah. Jadi ayah minta ke waang supaya waang menerima etongan tu. Mbak aman ko serupa itu saja ya. Laika mungkin tuh. Kalau sadonya orang sepakat, apa lo nak kemungkin? Nan lah sepakat tuh si ayah. Sadonya, biar keluarga di Siko, biar keluarga Bakuang sesuai sadon. Nan kakawin si ayah. Waang nang dikawinkan. Kalau ambo nang dikawinkan, tentu harus persetujuan ambo pulo ya. Indak namu persetujuan keluarga saja do. Sebab nang kemerasukan paik manih nyo sakit jo sanang nyo ambo ya. Jale de den yodin. Aden ko kaya waang. Sabalu netongan tu ke kami sabui, lah kami pikirkan buruk bayiknya din. Dek kira no elok mangko etong tu kami masakkan. Menurut pikiran keluarga mungkin elok ya. Tapi alun tantu elok menurut pikiran ambo. Nang kemenjujuang baban tu ambo. Keluarga hanya menatiangkan saja. Nah merasukan balik ringannya ambo ya. Jadi, ndak namu ang menerima etong ko. Ndak ketuju kemarakan nenek. Ndak namu ang mengikut perintah den. Bukan soal indak namuh dan indak setuju ya. Ambo namuh mengikut perintah ya selaku ambo seorang anak. Dan mengikut perintah mama selaku seorang kemenakan. Selagi nang kambo ikut itu masih dalam ketentuan-ketentuan yang berlaku ya. Jadi karajo kami kolah di luar ketentuan nampak dia. Apa salah kalau ada yang kau selaku ayah awang mencarikan jodoh untuk awang? Ayah mencarikan jodoh untuk ambo ndak salah ya. Tapi dalam mencarikan jodoh ko ada mempunyai syarat-syarat ya. Apabila syarat-syaratnya tulah cukui, baru etongan tu bisa disabui. Kalau cara ayah jo mama mencarikan jodoh serupa iko, diambo ndak sesuai ya. Sebab menurut agama, orang nang jadi suami istri itu harus suko menyukoi antara laki-laki jo nang pedusi.
dan lah ado kesanggupannya keduanya untuk membina rumah tangga, baru orang tu bisa dijodohkan. Kini ko ba, antara ambo jo sileni saja lun tahu menau lei do baraso ambo ke dijodohkan. Sedangkan ayah jo mama lah memutuikan baraso kami ke dijadikan. Apa ko kerajo serupoi ko ndak sio-sio ya? Alah, alung kecadik pulo ang dari den ledin. Aden seisuak kekawin jo ama angkole ja lerang. Ai ndak tahu menau bagai kami do. Laka menjadi marapulai saja den tahu. Tapi dek kerana awak sebagai anak kemenakan lepas tua ke ayah jo ke mama, sampai kini lah salapan orang pulo ang bedun sana. Tagak jo rumah tanggonyo ko. Da ulu jo kini ndak namu disamukan do ya. Tanggung jawab ayah jo mama da ulu jo kini terhadap anak kemenakan lah belain. Da ulu sebelum anak kemenakan berkembang biak serupa kini ko, ayah jo mama tu masih bisa membagi-bagikan sawah ladang harato pusakonyo kepada anak kemenakannya untuk jaminan hidup. Bahkan setiap hari kapakan, ayah jo mama tu datang ke rumah anak kemenakannya mantakan piti untuk kebelanjo. Rumah tampek tinggal masih bisa di rumah gadang. Kini ko indak. Karena anak kemenakan tu lah terlampau banyak, sawah ladang harato pusako tu ndak cukup lagi untuk dimakan bersama-sama. Tampek tinggal pun lain ndak tamuek lagi di rumah gadang. Jadi kalau orang kini ko ke babini harus ditanyoi dulu kesanggupannya. Kalau lah sanggup inyoi duit jo tulang salapan kare, lah sanggup menggungguang membawa tabang bininya. Baru etongan tu bisa disabui. Indak bisa. Kalau cara awak orang Minang ko orang laki-laki tetap pulang ke rumah bini. Di sinan tinggalnya, di sinan tetagak rumah tangga. Kecuali kalau inyolah sanggup membuat ke rumah untuk anak. Baru inyo pindah ke rumah yang dibuatnya tu. Tapi kalau belum bisa membuat rumah untuk anak, ya serupa ayah aku saja malah. Sajak bamulu ayah dijapui orang sampai saat kini nangko na rumah tangga ayah tetap di rumah iko. Di rumah mintu. Kalau pencarian awak di kampung, dan kebetulan pada usia awak tu lain tak banyak di sana, bisa tu ya. Tapi kalau pencarian awak di rantau orang, atau pada usia awak ko kebetulan pada sana produksi sampai 6 atau 7 orang, apa kau di sebuah rumah akan bisa didirikan 6 atau 7 buah rumah tangga? Dan mungkin kau akan bisa tentram dan aman beberapa orang baipa babisan tinggal di cik atau rumah? Nan hanya terpisah antara bilik nan cik jo bilik nan lain saja. Sedangkan tingkatan ekonominya pasti berbeda-beda ya. Tapi si Leni itu kan tak orang banyak berun sana doh. Inyo hanya anak satu-satunya. Si Upiak, si Buyung ninyo. Bapaknya kayu haratonya banyak. Rumah gadang sawahnya lawe. Urangnya rancak pandai memakai. Bako kontan pulau diwang. Apa kau masih kurang syarat juga mencarikan jodoh untuk ang? Bagi si Leni mungkinlah cukup syaratnya ya. Tapi bagi ambo alu, masih banyak syaratnya yang kurang di ambo. Walaupun si Leni itu anak orang kayu, baharato banyak basawa laweh baru magadang. Apa kok ambo ke menumpangi duit ke inyo ya? Tidak mungkin. Ambo kok laki-laki. Anta kok namuh ayah ambo menjadi produksi di rumah bini? Lai kata caliakan di ayah ambo di hari-hari bini patang jo pagi. Apalah yang taruh ambo jo si Leni itu laba sangkui-sangkui ya. Kok nyampang terjadi dan tidak diingini, kesudahannya berantakan awak sadonyo ya. Sebenarnya bagi ambo, kok dapik jalan ndaknya bernikah kawin ko, jo awak nan laba sangkui-sangkui ko juo ndaknya ya. Alah, yolah na pesongnya pana puluang ko. Dek orang itu nama cari. Supaya nak lebih dake hubungan awak ko, bertambah banyak sangkuitnya, bertambah kuat hubungan tu. Kalau dikaji nan eloknya iyo ya. Tapi kalau tiba di namburuaknya ba, dek karano bacakak mamak jom itu, bacarai puluh anak jo kemanakan. Sedangkan anak kemanakan ko ndak ada silang sangketo. Atau berpisah ambo jo si Leni nanti. Ayah jo amak berantakan puluh. Putui cie larak sadonyo ya. Bacarai orang kerana dia awak. Berarti awak lah memutuikan hubungan silaturahim orang. Pedoso gadang menurut agama ya. Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Indak namu ang ni mau kemanakan den. Tasara dewang. Pilih satu antara dua. Wa ang turut perintah den atau indak. Ko ang lain menurut kawin jo seleni. Ko ang nak namu menurut aden turun dari rumah ko. Den tinggalkan wa ang jadi diam. Tinggal pilih.
kanyo mangati suruh denai mamakan buah si malakamu onde aku kadayo badan dan kini payah batenggang denai jadinyo kakian anta kamari pedo ayah menyuruh den kawin juo Bapak sodenai baru matanggo pulang ke bako onde denai nan alun lai kuaso dituruikan badan sansaro di solang adi nantaniayo menyuruh den kawin juo bapak sodenai baru matanggo pulang ke bako onde denai nan alun lai kuaso kau dituruikan badan sansaro di solang adi nantaniayo samakan buah si malakamu